Şebnem? Aa, nerede bu kız ya? Yine bir kaçak gelin vakasıyla karşı karşıyayız. Allah Allah, nereye gitti ki bu ya? Selim yok. Şebnem de yok. Buyurun. Ben biliyordum böyle olacağını. Çok bile sabrettim. Katılıyorum sana. Bence de. Ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum. Korktun değil mi? O yüzden kaçtın. Alakası yok. Kesin öyledir. Yok seni seviyorum diyemezmişim işte. Yok aşkını itiraf edemezmişim işte. Gördük senin aşkını. Bundan sonra Şebnem Gürsoy diye biri yok hayatında. O yüzden hadi sana güle güle. Uzaklardasın şimdi, dünya kadar. Duymadım ki sesini ömür kadar. Belki görmem yüzünü ölene kadar. Eğer bir gün görmezsem seni yeniden şu hayatta. Eğer bir ama seni düşününce her şey göz oluyor. Sadece sana şunu söylemek istiyorum. Benim, ben seni seviyorum. Seni nasıl seviyorum? Sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde. Hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan. Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem. Ben çok düşündüm. Ve eksik parçanın ne olduğunu buldum sonunda. Sensin. Sen benim diğer yarımsın Şebnem. Ve ben seni çok seviyorum. Alırsak mı, ne yapsak ya? Sakın ha! Nasılsa çıkacaklar ortaya. Kaçmasalardı keşke. Konuşsalardı güzel güzel. İnşallah araları bozulmaz. Vallahi her şey olabilir. Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani bir noktada pes ederler dedim. Ama ikisi de o kadar inatçı çıktı ki. Pes yani, pes. Ya bir tatsızlık çıkarsa ben konuşurum. Gerekirse barıştırırım. Siz oturun, ben bakarım. Çıkmıştım da. Şebnem hazır mı? Hazırım. Şimdi bir konuşma yapmak istiyorum. İzninizle. Evlilik ve önemli bir konudur.
biliyorsunuz tabii. Farkındasınız değil mi? Ve ömür boyu sürecek bir kurumdur. Onun da farkındasınız değil mi? Hı? Yani ne kalkıştığınızın farkındasınız değil mi? Hı? Evet, farkındayız. Evet, evet, biliyoruz teyzuş. Hadi kes de bitsin. Battı balık yan gider. Hoppa. Keyfimden geliyorum değil mi? Aa, al. Öf, dondum tut. Dikkat et, dikkat et. Biz ne yapıyoruz şimdi? Bilmem. Ben bir peşlerinden gideceğim, merak ediyorum çünkü. Gidelim mi biz de? Olur. Lan deme bana. Ne diyeyim? Hiçbir şey deme. Ben seni üzmek istemedim. Ben de yani çok özür dilerim. Özür falan da dilemeyeyim. Ne yapalım peki? Büyüyün biraz. Size bir ders vermek istedim. Küçük bir oyun oynayayım dedim. İnadınız yüzünden geldiğimiz şu noktaya bak. İnsan bir geri adım atar. Bir vazgeçer. Haklısın kesme ama. Kesme sözümü. Bir kere de her şeyi kendi başlarına halletsinler. Ben karışmayayım dedim. Ama inadınız... Bu gurur neyin gururu anlamıyorum ki. İkiniz de evlenmek istemiyorsunuz ha? Yalan mı? O zaman niye açıkça konuşmuyorsunuz? Niye açıkça anlatmıyorsunuz her şeyi? Siz çocuk musunuz? Artık kocaman insanlarsınız. Bir kendinize gelin. Çevrem sen çocuk gibi davranıyorsun. Kaç yaşındasın artık? Ortalıklarda boş boş dolaşıyorsun. Her şeyin eğlencesindesin. Ona sataşayım, buna sataşayım, onu sinir edeyim. Ne olacak böyle? Boş boş hayat mı geçireceksin? İş bul kendine, bir amaç edin, bir hayat kur, yeni bir şey yap, yeni bir şeyleri öğren, ne bileyim, özür dilemeyi öğren mesela. Özür dilemek insanı küçültmez, merak etme. Özür dilerim.